Nefis Lezzeti Tarifler kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir tarifim var arkadaşlar. Çökertme kebabı. Evet, bugün tavuklu çökertme kebabı tarifi vereceğim sizlere. İstediğiniz zaman hazırlayabileceğiniz, çoluğunuza, çocuğunuza hazırlayın, misafirlerinize hazırlayın. Üstelik de çok pratik, çok da az malzemeyle ve çok ekonomik bir tarif. Hemen hazırlamaya geçelim. 3 tane tavuk etini kullanacağız. Ve ben evde bunlar olduğu için yeni aldım. Pazardan 1 kilo 3 tanesini kebabıma kullanacağım. Diğerlerini başka bir tarif için kullanacağım. Dediğim gibi ekonomik bir tarif. İstediğiniz kadar et kullanabilirsiniz. Bu size kalmış. 3 parça kullanıyorum. Bakın derilerini üzerinden ilk önce alıyorum. Şöyle derili kısımlarını da alıyoruz. Ya da göğüs kullanabilirsiniz. Bir büyük göğüs kullandığınız zaman da bu kebap mis gibi de olur. Evimde bu olduğu için ben bununla yapıyorum. İlk aşamada ne yapacağım? Şu içinde olan kemiği alacağım tabii ki de. Şöyle kemiğini alalım. Çünkü kendimiz temizleyeceğiz. Ben tavuk yapmak için almıştım. Ve şimdi 3 tanesini kebap için değerlendiriyorum. Yani 1 kilo tavuk etini 2 çeşit yemekte kullanacağım. Şöyle uzun uzun bakın kesiyoruz bıçağımızla. İnce ve uzun olacak şekilde çabuk pişsin. Bakın bu şekilde. Çok kolay, çok basit. İnce uzun olacak şekilde kesiyoruz. Evet, bugün arkadaşlar çökertme kebabı hazırlıyoruz. Tavuklu olarak hazırlıyoruz. Tabii ki de kuzu etli de, dana etiyle de mis gibi de olur. Aynı yöntem ile. Tabii ekonomik olması için sizlere ekonomik yönünü gösteriyorum arkadaşlar. Her zaman tariflerimde herkesin yapabileceği, alacağı şekilde kolay, pratik tarifler vermeye özen gösteriyorum. Evet, gördüğünüz gibi doğradık. Şimdi doğramış olduğumuz tavuk etlerini soslayacağız. Kabımı alıyorum. Burada da yoğurdum var. Kendi mayalamış olduğum. Bakın kendi mayaladım. Daha henüz kullanmadım. Şimdi kebaba kullanacağım. Böyle daha ekonomik oluyor arkadaşlar. Şöyle 3 kaşık kabımın içine koyuyorum yoğurdumdan. Yeterli. 3 tane 3 parça tavuk etine 3 kaşık da yoğurt yeterli olacaktır. Üzerine 2 yemek kaşığı, fazla değil, 1-2 yemek kaşığı sıvı yağ döküyorum. Kuru nane döküyorum. Bir püske, 1 çay kaşığı kadar karabiber, biraz tuz. Tabii ki tavuk etleri tuzunu alsın diye. Şimdi sosu şöyle karıştıralım. Salça koymuyoruz. Niye koymuyoruz? Çünkü kızarırken salça çabuk yanacak ve tavuk etleri kara olacak. Onun için şöyle salça koymadan sosun içine doğramış olduğumuz tavuk etlerini koyuyoruz. Şimdi şöyle karıştıralım. Tamamen sosa iyice bulansın. Bu aşamayı pişirmeden 1 saat önce yapabilirsiniz ki sosun lezzetini içine çeksin tavuklar. Benim de ezana bayağı bir Ramazan ayında olduğumuz için var. Daha önceden yaptım ve sosladım bıraktım. Şimdi sıra patateslere geldi. 3 tane patates kullanacağım. Çok fazla kullanmayın. 3 tane yeterli olacaktır. Kabuklarını soyuyoruz patateslerimizin. Soyduğumuz patatesleri yıkayalım ilk önce. Yine de yıkayacağız ama önce bir yıkayalım. Bu arada tavuk etleri daha önceden yıkandı arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Yıkadığımız patatesleri şöyle ince ince, bakın çok kalın olmayacak. İnce ince doğradık halka halka.
Şimdi ince ince de 2 ya da 3 tanesi üst üste koyuyorum. Şöyle dilimliyorum. Eliniz tehlikeli diyorsanız, yapamam diyorsanız bunu kesme tahtasında da yapabilirsiniz. Benim elim alışkın olduğu için kesme tahtasını pek kullanmıyorum. Genelde bu şekilde doğrama işlemlerini yapıyorum. Ama tabii ki hani bıçak elinize zarar verir düşüncesi varsa lütfen kesme tahtasını kullanın. Şimdi doğramış olduğumuz patateslerin üzerine çıkacak kadar su dolduruyoruz. Şimdi biraz suda bekleteceğiz. Ve nişastası çıkmasını bekleyeceğiz ve daha sonra bol suda yıkıyoruz patatesleri. Yıkadığımız patatesleri süzülmesini bekledik. Tenceremizin içine sıvı yağ koyduk. Bir su bardağı dolusu sıvı yağ koyduk. Arkadaşlar sıvı yağ biraz çok olacak bu aşamada. Ama yani 2-3 aşama kullanacağımız için son zararı yok. Patatesleri pişiriyoruz. Biraz piştikten sonra biraz tuz atıyorum içine. Patatesler de tuzunu alsın. Ve pişen patatesleri tabağıma alıyorum. İlk önce şöyle havlu kağıdın üzerine alıyorum. Daha sonra tabağıma koyacağım. Havlu kağıtta da fazla yağını içmesi için arkadaşlar. Evet. Patatesleri aldık. Şimdi aynı yağın içine bakın tavukları koyuyorum. Sosu ile birlikte. Şimdi tavuklarımız da bu şekilde yağda pişecek. Yani arada çatalla kontrol edin, pişip pişmediğini anlarsınız zaten. Yalnız oruç tutmayan çoluğunuz çocuğunuz varsa dattırın bir tane. Pişip pişmediğini kontrol edin. Piştikten sonra da tavuk etlerini çıkaracağız. Evet, bugün çökertme kebabı yapıyoruz. Çok lezzetli olan bir tarif. Her zaman da yapılacak bir tarif. Bayramlarda özellikle misafirlerinize yapın bu tarifi. İnanın parmaklarınızı yiyeceksiniz. Ben çok seviyorum inan ki. Evet. Şimdi tavuk etlerini piştiği zaman çıkardık yine. Ve aynı yağın içine bakın domates koyuyorum. Bu benim domateslerim, yazın hazırlamış olduğum konserve domateslerim. İnanın aynı tazesi gibi, hatta videosunu kanalımda da bulabilirsiniz. Yapmıştım. Birebir yaz domatesinin kokusu, lezzeti, asla ekşime falan yok. Aynı tazesi gibi arkadaşlar. Yapmak isterseniz bir bakın o videoya. Asla da bozulma olmuyor. İçine de birazcık salça koydum arkadaşlar. Yarım yemek kaşığı kadar da salça, biber salçası, birazcık renk versin. Gerçi domateslerimiz renkli, yaz domatesi, ama kaşıkla ezerek de domatesleri pişirdik. Evet, patatesleri tabağıma koymuştum. Burada da 3 diş sarımsak var. Eğer bayramlarda yapacaksanız sarımsak koymayın. Tabii ki de kokar. Yalnız kendi başınıza olduğunuz zaman yapın ki hani kendi kendinize evde koksun. Üzerine de birazcık tuz. İster havanda dövün sarımsakları, ister doğrayın. Ben doğradım. Birazcık da tuz koyalım. 2-3 yemek kaşığı bakın yoğurda, bir kase yoğurda. Şimdi üzerine yoğurdu döküyoruz. Şöyle bakın. Mis gibi duruyor inanın. Şimdi süsleme hazırlama aşamasına geçtik. Yoğurdunu verdik ve tavuk etlerimizi de şöyle üzerine dizelim. İnanın var ya, süper oluyor, süper. Bir deneyin bu tarifi. Her zaman yapacaksınız. Çok lezzetli oluyor. Üzerine de hazırlamış olduğumuz sostan şöyle kaşıkla gezdiriyoruz. Birazcık da yağından döküyoruz. Mis gibi çökertme kebabımız hazır. Tavuklu çökertme kebabımız harika görünüyor. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Çok kolay, çok pratik, çok da ekonomik bir tarif. Bu yemek nereden baksan 6 kişiyi rahatlıkla doyurur. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Kendinize iyi bakın.